Pwoc pwoc bot Lubanga wadwoko gi story mukene to tin eni ni pe obedo story dok tye ca mukene dong lok me kweyo cwiny wan macalo dano pi ni wangeyo i kwo ma mewa i kare eni ni ma watye ka kwo ni pe tye gin mo mayot jami weng tye matek ata dong en aye gwok wakweyo cwinywa gi lok pa Lubanga. Dong atye ki gin mo manok ma atamo nya mono waromo nywakone nyo waromo lok iye gini macalo dano. Angeyo bota nyo bot in macalo dano myero ibed ki ngec ni mono Lubanga obedo jami ducu. Lubanga obedo acagi dok en meno agikki. Lubanga obedo kit gino mo keken ma kombeddi an anena. Gin en aye ocako jami ma kombeddi waneno ni ducu, wi lobo, wi polo, yat, got, pii, winyo, dano, gino mo keken en mucako. Dong wamito ni mono tin ka wangeyo ni mono Lubanga obedo gino mo keken, tye gar mukene ma myero wan wanywak gin macalo dano, gar mukene gin ma myero walok iye macalo dano wek wange. Ka ada Lubanga obedo gino mo keken ma en bedo dong lamar, marowa, genowa, tye ki cwiny i komwa, man ngo ma atamo nyamunu tye-ni myero watemme me nywakone gini kacel. Dong, angeyo maber ni munu kwo ma mewa macalo dano tye ma pire tek. Kwo ma mera nyo kwo ma meri pire tek bota, boti kacel, bot famili-ni. Kwo ma mewa macalo dano pire tek. Ma myero wanen nyamunu ka kwo ma mewa pire tek. Ngo ma myero wan watim? Myero gin wabed ma wawinye. Myero gin wabed ma wagene. Myero wabed gin ma wamare i kinwa wan macalo dano ducu. Ka kwona pire tek, myero wan gin weng wabed gin ma kun wagene, wamare, wawinye, watimo jami kacel. Ka ada watamo nyamunu kwo ma mewa pire tek. Dong tin eni-ni, an kacel ki in lamera nyo omera, waromo bedo ki lonyo. Kit ma waneno, an aromo bedo ki lonyo, aromo bedo ki jami mo keken ma tye i wi lobo kany. Ento ka pe amaro lamera, nyo ka pe awinye ki lamera, nyo ka pe agene ki lamera, anongo ni munu eni weng ticce peke. An aromo bedo ki gino mo keken ma an atye kwede, lonyo mo keken aromo bedo tye kwede, ento ka pe awinye ki dano, nyo pe amaro dano, man weng nongo cano kom. Onyo kono, an tin aromo bedo lacan, pe aromo bedo ki gino mo keken. Ento ka atye ki lamera, atye ki omera, atye ki okeya, atye ki nera, atye ki wora, atye ki maa ma gitye cok ka ngeta, man yomcwiny madit. Man yomcwiny madit ka atye ki dano ka ngeta. Ka atye dong lalonyo ento ape ki dano ka ngeta, cwer cwiny. Pingo watye ka waco lok cal eni-ni? Dong man aye obedo kwo ma pire tek i kwo ma mewa macalo dano ducu. Myero wabed ki dano, myero wamar dano, myero wamar lalonyo, myero wamar lacan. Pien wan weng wabedo dano. Lonyo obedo dong jami me lobo, ento dano pe obedo dong jami me lobo. Wan eni pe wabedo dong jami me lobo. Jami ma waneno around-ni aye obedo jami me lobo. Wan watye i yo, watye ka wot me cito ka ka mo. Wan pe ka bedo twa i lobo kany. Dong wacito ka kwanone i buk ma tye botwa i Carolok. Wacito ka kwanone ki i Carolok. Gin mo manok ma watye ka kwanone ma waco botwa gin man ni munu, Camo pot dek i paco pa jo ma gimare ber kato camo ringo twon moo mo i paco pa jo ma gidake. Ni munu, camo pot dek i gang pa jo ma gimare loyo camo ringo i gang pa jo ma gidake. Ka in icamo ringo i gang pa jo ma gidake, ticce ngo? Tweri in icamo alot i gang pa jo ma gin gimare. Man tye botwa i carolok. Tye dong carolok bene ada-ni. I buk pa Proverb, curane 15, ceng 70. Kwangi i komi ka in itam iye. Pingo lok cal eni-ni gitye ka wacone botwa i Baibul? Ni mono camo pot dek i paco pa jo ma gimare ber kato camo ringo twon ma moo i paco pa jo ma gidake. I carolok, Proverb 15:17. Kwan. Ka ibed ka tamo lok cal eni-ni, pingo? Kwo ma mewa macalo dano ber ka wamare, wawinye, pien Lubanga Wonwa obedo mar. Lubanga ma en ocweyowa, en tye do mar. Lubanga Wonwa tye do mar. Wan myero wamar komwa. Wan myero wawinye i komwa, i kinwa macalo dano. Wamedde ki kwano mukene i buk pa Jon pa Yoana ma waco botwa ki man ni munu lok odoko dano, obedo i kinwa kun opong ki kica ki adaci Won waneno deyone, deyo macalo pa latin acel keken ma oa bot Won. Lok odoko dano, obedo i kinwa kun opong ki kica ki ada. Won waneno deyone, deyo macalo pa latin acel keken ma oa bot Won. Man buk ma tye i buk pa Yoana, Jon cura acel cenge 14. Co Lubanga pe tye. Lubanga pe okane, Lubanga ma Wonwa pe tye ma okane i kare maber nyo i kare marac. En pe kane ki danone. Lubanga tye ma maro wan ducu kacel acel. Pe tye pi ngat acel, Lubanga tye pi wan ducu ma waye i en. Tye pi dano ducu ma ocweyo. Lubanga marowa ki cwiny acel. En mito wabed i kinwa, wamare i kinwa, wawinye i kinwa, wagene i kinwa. Man gima en Lubanga ma Wonwa tye ka mitone, ma miyo ka en tye i kwo ma mewa, ma en Lubanga ma Wonwa ka tye i kwo ma mewa, wawinyo kuc, kuc kit me kwo, kuc me cwiny. Dok bene ka Lubanga tye i cwinywa, cwinywa kwe, cwinywa bedo mayom kadi itye i peko, kadi itye i lonyo. Ka Lubanga tye i in, cwinyi bedo mayom. I cawa mukene ka peko opoto, ka itye i Lubanga, iromo ciro peko. Ka Lubanga tye i in, iromo ciro peko. Ka ipe i Lubanga, ka peko obino pe iromo cirone. Pi ni pe tye gin mo ma romo konyo in i cawa cal eni. Dong Rwot Lubanga ocako mar, winye, giketo gen ma mere i komwa dano nicake i kare me cwec. Lubanga pe ocako mar ma mere eni nitino. Lubanga ocako mar ma mere wa i acagi i kare ma ocako kwede cweyo piny. Wa tin eni pe obwoto mar macal eni. Waneno i kare ma en ocweyo Adam gin ki Eva i kwo ma gin gitye kwede, Lubanga bino botgi, Lubanga lok botgi, Lubanga gwokogi, Lubanga nyutigi kit ma myero gikwo kwede. Dong jami cal eni-ni tye bot an tin, jami cal eni-ni tye bot in. Lubanga tye ka lok ki wan i yo mapatpat pi ni wan watye macalo dano ma mere. Dong Rwot Lubanga i kare ducu tye ka winye ki dano. I kare ma oketo Lubanga, i kare ma oketo dano, Lubanga gibedo ka lojo lok i kingi gin ki i kare ma dong en ocweyo cwec pere. Mucweyo Adam ki ked Eva, Lubanga pe obwotogi. Lubanga bino itgi, gilok kedgi, miyo botgi tam, gikwo kitgi kakacel. Pe ogik kenyo keken. Waneno i kare ma Muca, Lubanga obedo ka lok ki Muca, obedo ka lok ki Moses. Waneno bene Lubanga okweyo cwiny Elija. Lubanga obedo lakwe cwiny. Lubanga kweyo cwinyi tin ka in itye i peko. Pien obedo ka timone nicako i kare ca mukato angec. Tin-ni pe oweko Lubanga tye ka timo jami cal eni-ni tin. Wanongo bene ni mono Lubanga okonyo nga? Lubanga okonyo Camuel. Ka dok bene wawinyo ni Lubanga owiro man pi ber maber ma Lubanga tye kwede i komwa. Lubanga tin-ni tye kwede, Lubanga tin-ni tye kweda. Wanongo ni mono i kare ma Lubanga onongo ni mono latin ma David, Daudi. tye obedo latin mo makwiri, latin mo maber. Ngo mutimme? Lubanga owiro David. Lubanga omiyo kero bote. Lubanga omiyo ryeko bote. Jami cal eni-ni pe tyen lokke atir nongo pe timme. Jami cal eni-ni timme tin i kwona, timme i kwoni. Lube gi ngo ma in iketo kwoni iye. Lube gi miti ngo ma in iketo kwoni iye. Wawaco gi man ni pi ni en aye obedo acagi gi en mene tye i agagi me gino mo keken me kwona me kwoni. Dong wanongo i cik manyen tin ni Lubanga obino botwa, Lubanga obino bota, Lubanga obino boti macalo i kom ma dano, obino macalo dano, obino i kwo ma dano ma ginywale ginywale anywala i lobo me Betlehem. Ma en obedo ka cero lok. Wabedo ka winyone i kare ma Yecu tye, kare ma en tye ka dongo ki kwo ma en obedo tye iye. Obedo ka cero lok ki jo Luparicayo, pyem kedgi, tye ka nyutogi kwo maber, waco botgi kwo aman aman aman, pwonyogi ki kit ma mito gikwo kwede. Man kwo ma Lubanga watini tye ka lok gi an, watini Lubanga tye ka lok gi in i kare ma mewa eni. Nicako i kare ma Yecu obino kany, en lokke nicako i kare cani watini eni pwod tye ka lokone bota kacel gi in. Dong i buk pa Peter gi Pak, I mean, wanongo ni munu en meno openyo Peter, openyo Petero i buk pa Mark cura 8 cenge 29. Openyo ningo? Wakwan gin. 29 waco ni munu dok openyogi ni, Ento wun kono wulwonga mono ni anga? Wun kono wun wulwonga ni mono anga? Petero ogamo ni, In i Kricito ma Lubanga oyero. In i Kricito ma Lubanga oyero. Man ngo ma obedo ka timme i kin lukwena pa Yecu gi peny nyo i kare ma jo Luparicayo ka nino wawinya mono gicero lok i kingi pien ni ryek lok ma loko gini weng jo Luparicayo gingeng angenga. Ngo ma Yecu tye ka waco ni jo Luparicayo gingeng angenga? Ci dong in mono kong nga? In nga? Ci dong Yecu ogamo itgi, ngeyo Yecu i kare ca-ni maro lok gire, gicaro lok. I kare ma ogamo itgi, ka dong gidwogo dong gi lupwonnye peke, ka dong openyo, "Ah, wun kono mono wun lupwonnye pa gine, ah, gine lukwena pare-ni, wun ka wun mono dong kono wun wuwaco ni an nga?" Ka dong Petero ni, "Ah, in Yecu kikome, in Yecu ma Wod pa Lubanga, ma Lubanga muyero." Dong waneno ka Lubanga nino me oromo piri, en bibino. Ca eni-ni, ca ma mere, ca eni-ni, ca ma meri, ca pa Lubanga tye ca mo keken romo bino bot in. Nino ma tin-ni, diki, nyo awene, Lubanga tye ki in. Lubanga bino botwa. Ka wabedo ka nenone, ngo mutimme i buk pa Luk? Luk cura 14 ceng 15. Wakwan gin ma waco ni munu, Ka Yecu oo i kabedo mo, oneno malo, Owaco ni, Jakayo, lor piny oyotoyot, pi en tin myero abed i odi. Kare oromo bot Jakayo. Kare biromo bot in. Ka cal tin eni-ni pe obedo calo i kare ca-ni-ni. Kare romo bot an ca-ni, kare romo bot in i ca eni. Yecu tye ka lwongo in nia, Tin abino ka cam i otti. Tin abino ka mato pii i otti. Tin abino ka kwo, ka boko lok ki in. Man gin ma tye ka timme botwa i kit yo mapatpat, ento i cawa mukene i kwo ma mewa macalo dano, pe waneno ni jami calo eni tye ka timme botwa. Ento awaco bot in ka omera, lamera, ni jami calo eni tye ka timme i kwo ma mewa macalo dano. Dong waneno ka Yecu obino bot dano mo, Jakayo pe obedo ngat mo maber, Jakayo obedo ngat mo ma labal. Dano pe maro dok bedo ka ma bedo iye ni lwor. Pi tyen lokke, onongo gin ma en tye ka timone-ni lamut. En obedo dong layer mucoro, ci dong i kom mucoro ca-ni yero mucoro pa dano mogo turo malo. Dano pe maro wang Jakayo, obedo dong lamut. Dano pe maro ka ma en tye ka bedo iye-ni. Nen kong, dano cal eni-ni, nyo in tin, i cawa mukene ne aa bal pe aromo kato pa ngat mo keken, nyo aa an dong nen calo Lubanga dong cal mara ko, nyo aa Gin mo ni yang atima man aman abalo oko dong. Pe, Lubanga mito in tini. Lubanga mito an tini. I kom bal ma in ibalo-ni, Lubanga pud lwongo ni, Bin bota. An pe abwoto in. Man poyo wiwa ni meno lok pa Lubanga ka obino bota nyo obino boti, miyo waye bote. Tekke ka dong cwinye tye dong opoto, gine ka tin obino, caane ka tin oromo, kadi tin ikwero wang ma in iye. Man gin ma tye ka timme botwa i kwo mewa macalo dano. Dong kit ma nino awaco kwede, man eni obedo botwa macalo me lok me kweyo cwiny, ki lok me tirowa, ki lok me pwonyowa. Pi ni wangeyo kare eni ca mukene waromo bedo aa gin mo aman aman eni ni pe, but Lubanga tye, Yecu Kricito tye ka lok botwa nino ki nino. Ento wan wamiyo wangwa o, gi wadingo itwa o, pe wamito winyone. Man kono gin ma an atye ka waco ni munu. Peko ticce obedo pe, lonyo ticce obedo pe, can ticce obedo pe. Gin ma ticce tye en aye an kacel ki in me keto cwinyi bot Lubanga. Jami eni-ni ticce pe, including kwo ma mewa ticce bene pe. Kwo ma mewa, gin mo ma mewa nyo gino mo keken ma waneno ni tye, ticce pe, pi ni meno en Lubanga. Ka watye i Lubanga, miyo wangeyo nyamuno jami cal eni romo tic i kwo ma mewa. Ka wape i Lubanga, kono in lalonyo, kono in lacan, kono in itwo, kono in nining, pe iromo cobone, pi ni nongo Lubanga pe iye. Ka Lubanga tye i kwoni, kono in lacan, kono in latwo, kono in lalonyo, inongo nyamunu ibedo gi kuc, pi ni Lubanga tye iye. Man gwok gin ma an atamo ni munu i nino ma tin-ni romo pwonyo an. Pwony ma an aloko jwi pe aloko pi ngat mo keken nyo pe atye ka wacone specific pi ngat mo. Ditte atye ka wacone i kwo ma mera. Atye ka pwonyo an. Ka dong in iwinyo, nongo atye ka wacone kacel ki in. En ma tye ka lok-ki, man Baibul pa Lubanga, pe lok ma mera. Tye ka lok bota kacel ki in. Dong an agiko kany pi nino matin. Ka gum pa Lubanga oye, wan wamedde ki pwony ma mewa, kilo ma jwi wan watye ka pwonye kwede. Dong agiko kany macek, wabineno lacen i vidio mukene. An apwoyo.